Hello, sir. Hello. Hello, Professor. Hello, sir. Koyọ. Koyọ. Wẹ ye na? Oh, yes, oh, yes. You know, I don't know if you can answer my little call. Ma ka guan okay. Imẹ hia suẹn program na, program ọghe Ẹdo ni wẹ every Friday. Okay. So it, How soon would that be? Can you spare me 5 minutes? It will take about 30, 35 minutes. So, gi ma guan about what, about, 1 hour's time. Yeah, exactly. 1 hour's time, okay. Okay, no problem, sir. Okay. Okay. All right. Okay. Bye-bye. Okay. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Etu Ẹdo nẹ vbe erha mwẹ, etu Ẹdo nẹ vbe iye mwẹ. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa bu khian o. A vbe rre na do tọ ghi ima nẹ do. Ogie ọyẹnmwẹ ẹre nọ o. Akpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, de owa hia ma, de odẹ hia ma. Ẹhẹn, emọ ọmwẹ de hia ma. Akpọnmwẹ Osanobua. Ọ ma o. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima, ma rre o, ma vbe do tọ ghe ne egbe mwa. Ọ ghẹ do ma ruẹ, lahọ gie ẹse ima kẹn, iyobọ ne ima ma rẹn. Uwu dua ne u gie ẹvbo mwa ma mu yan mwẹ obọ. Ukpokpa agbọn bun gbe o, ukpokpa agbọn bun gbe o, ukpokpa agbọn bun gbe o, lahọ ne u biẹ hio, biẹ hio odẹ rre ne ima, ma dẹ vbe odẹ ya ru ọre ne egbe mwa. Emwa ne ọ ho ne a mu Ẹdo odieke, bi iran hin odẹ rre Osanobua. Emwa ne ọ gualọ ude emwa ọghe Ẹdo, bi iran hin odẹ rre Osanobua. Ma ne do miẹn eke na vbe tọn mu, ma ne do miẹn eke na vbe mu sẹ ọe, vbene uwẹ gualọ yi. Ẹvbo hia gha ma o, ma vbe emwa tọn, ma fiafiangbe vbe otagbọn. U yọ wẹ kpọnmwẹ wẹ Osanobua, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. A hia wẹ isẹ o, isẹ. Itu etẹn mwẹ ma gba ru iwinna na, Constance Abusọmwa, ọ bu khian o. Ẹhẹn, ọ vbe rre evba ghẹ ọtẹn mwẹ, Richard Osunde, ọ bu khian o. Ẹhẹn, ọ vbe rre evba ghẹ Gladys Ọnaghinọ, ọ bu khian o. Osagie Oduwa, ọ bu khian o. Iran ni ma wa gba do ẹkẹghẹ ne a dee. Eni wa rẹn rre owa, wa rẹn ne mu tota vba ni, ọ ma vbe dẹghe uwa, wa wẹ sẹ wa na do deba mwa o. Ẹhẹn, giẹgiẹ o, na fian zai zai, na fian zai zai. Ẹhẹn. This is a Edo program, Edo Ibota, the folklore, Mullet folklore for Edo people. You are invited to come and join us and enjoy the program. Today we are doing continuation of Edo names and the proper spelling of Edo names. Join us and you will enjoy it. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughungha, wẹ zẹ enọgbaẹvbo. Ẹhẹn, ma ka ru kẹdẹrriọ a dee, ẹre nọ o. Eni Ẹdo, a ghẹ gbẹn agbọn odẹ ughungha. Ẹhẹn, wẹ i zẹ ne uwẹ ya yi ọgbaẹvbo. Ẹhẹn, mẹ vbe te ne imẹ ta ghe ọgbaẹvbo. Ẹhẹn, a do kpobọ ye ne ọ ghi ma sẹ. Ẹhẹn, wa wẹ so, wa wẹ so. We spell Edo names in different fashion, and we would like you to choose the best, what you think is the correct one. All right, and we will reconcile together. Okay. Ọ de o, ọ de o. Otamwọyi. Otamwọyi. Eh? Eni Ẹdo nọ o. Eni Ẹdo nọ o. Otamwọyi. Oko. Otamwọyi, evba I ya ka. Ota, ọnii evba akpẹ vbe agbọn. Adasa agbọn, ọnii owiẹ. Azẹkhian, a do a igbama, ọnii adesa agbọn. Azẹkhian do khian enọwanrẹn ediọn ni rre ẹvbo. Ẹghẹ nii ọ ghi ota ne a ya fu edẹ nii. Ẹdo na wa ya he ni wẹ Otamwọyi. Ẹghẹ ne a ya fu edẹ nii, ọ mwẹ uyi, ọ mwẹ uyi ne ọ lele ẹre khian. Ẹ gha fu edẹ nii, a rhie ọghọ nẹ ni wanrẹn. Ota gele mwẹ uyi, uyi ne ọ lele ẹre khian. Ẹ lele owiẹ khian, ẹ o. Otamwọyi, ẹgiẹgiẹ o, ẹgiẹgiẹ o. Gori ọ khian o, owo. Zia o yọ iye ne agbọn yi de wẹ ya yi ọgbaẹvbo. Gori eva, Otamwọyi. Gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori he, gori he, gori he o, giẹgiẹ o, giẹgiẹ o, gori gọ. Otamwọyi, vbene erha nọkhua khare. Uyi gha lele uwa khian o, wa nene wan isẹ. Ne imẹ ye obọ yi vbọ ọre ne ukpogieva. O T A V Ẹ N U Y I, Otamwẹuyi. He! Ẹmwata. Ota mwẹ uyi. A ye obọ ba ẹre. A ye obọ ba mwẹ. Richard Osunde, ugbẹe. Osagie Oduwa, ugbẹe. Ọdaghinọ, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. He, iran enẹ. Ọ wa gbe. Akpobọ ne iran o. Ota mwẹ uyi. Eni wan ya fẹ ota ọghe uwa, ọ gha mwẹ uyi o. Isẹ. Wa mu okun ne uwa tie emwa vbe ba egbe o. Wa vbe rhie ikpẹn abọ ne ogie yọ wẹẹ, ọghe Ẹdo ne a ru na ọ gbae, ọghe Ẹdo ne a ru na ọ mwẹ uhunmwu. Vbene u ya rhie ikpẹn abọ gie ne ogie yọ, uwẹ ya miẹn iyobọ, Osanobua ne ọ fiangbe Ẹdo hia o. Isẹ. Ọ vbe dee o. Eni Ẹdo nọ o. Iye, o, otu ọ ma gie, iye, otu ọ ma gie, oko, eni Ẹdo nọ, otu ọ ma gie, wa ya kha, wa ya kha, erha ọmwa kevbe iye ọmwa, iran gha yo ore, iran gha rrie owa, a de ya, iran ma he sẹ owa. Ẹvbo i gha nẹ iran wẹẹ, emọ vbo, deghẹ iran maa, emọ vbo, de gberra iran, emọ vbo, de iran vbiẹ ẹre. Ẹhẹn, ma miẹn nian, emọ ni, emọ ni, emọ ni, ẹ o tuẹ na, na Ẹdo wa tuẹ. Ẹ wa vbe rrie owa wẹẹ, wẹ emọ do o. Ẹ wa wẹ ne wẹ emọ do. Ẹhẹn, emọ ni a nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, emọ ni a tuẹ. Ọtẹn ima ghẹ Osa emọ rre, ne ọ ghi vbe rhie awua, ne ọ kpẹ igiọnọ rẹnrẹn ne ọ yẹn, ọ vbe ya si wan wẹẹ, u gha sẹ owa vbe ovbi iye mwẹ, wẹ ọmọ do. U gha sẹ owa vbe ovbi iye mwẹ, wẹ ọmọ do. A wẹ owa do, wẹ ọmọ do. A wẹ igho do, wẹ ọmọ do. Sokpan u gha sẹ owa vbe ovbi iye mwẹ, wẹ ọmọ do. Ọmọ, ẹ a gie tuẹ ẹre, a ye iwan na kha o, a ye emwi na kha o. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ẹhẹ, goyi eha, ehe, goyi enẹ, goyi, goyi, goyi isẹn, goyi God. Otu ọ ma gie. Ko mwẹ. Ọtẹn ọkpa rrọọ ne ovbi igue dọmọ na te otu ọ ma gie. Baba ni, emwi ne ọ ye ewe vbo, ma ye ẹmwẹ dẹ, otu ọ ma a gie. Yo! Ne ukpogi isẹn, ẹ i mẹ ye obọ yi. Iye ne agbọn ye mwa. Ne ukpogi isẹn mẹ ya ye ọgba. Gọe, otu ọ ma gie. O T U Ẹ, Ọ M Ọ, A G I E. Otu ọmọ a gie. Otu ọmọ a gie. Otu ọmọ a gie vbene ima wa ta vbe sukuru, ẹ i rriọ, avbe erha mwa ne ọ he nini, ọ mwẹ emwi ne iran ya kha. Wa rrie owa, wa ke owa dee, otu ọmọ ẹ a gie. A ye obọ ba mwẹ. Richard Osunde, ọ gbae. Osagie Oduwa, ọ gbae. Abusọmwa, ọ gbae. Ọnaghidọn, ọ gbae. Iran enẹ ne wa ye obọ ba mwẹ, wa kobọ ne iran enẹ. Ọna ghẹ do Ẹdo ne wa ta. Ọna ghẹ do Ẹdo ne wa rre. Ọ vbe do. Eni Ẹdo nọ o. Otu na ye. Eni na kpọ. Otu na ye. Erha ima nọkhua vbe ẹvbo uwu ne okpẹvbo, ọ ya hẹ eni ọghe ọmọ. Ee, otu na ye. Oko. Otu na ye a vasa ẹre, a ye eni na kha. Otu bun vbe agbọn, oghe nọ ra? Ẹ oghe. Ẹghẹ ne ẹdẹ a miẹn otu Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne ẹdẹ a miẹn otu Ọkhẹrhẹ Ọkhian Ologan. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne ẹdẹ a vbe miẹn otu Action Group, erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Dade otu ne ọmwa ye, ẹ i rẹn ototọ ẹre. Otu na ye, a ma rẹn emwi ne ọ khian vbọ. Ẹhẹn, a gie ẹre, a ye egbe sara sẹ vbọ, uhọn nia. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ o. Iye ne agbọn ye mwa, otu na ye, de nọ gba vbọ. Iye nẹ, ọ khian o, goyi owo, oho, goyi eva, ehe, goyi eha, ehe, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, gọọ. Otu na ye, a sẹtin vasa ẹre. Ẹmwata, Otu na ye ọkpọ na na gie, na mẹ na ye, a te gie. Ne ukpo gie nẹ, ẹ mẹ ye obọ yi. Mẹ na wa gbẹn kiọkiọkiọkiọ na, ne ukpo gie nẹ mẹ ye obọ yi. OTU, N A I Y E, otu na i ye, otu na i ye. Ẹ ni ka re otu na ye, otu na, ao. Vbene ima nọkhua ya he ne a kha, otu na ye. Ẹhẹn, a rẹn emwi ne ọ khian vbọ. A i deba mwẹ. Richard Osunde, ọ gbae. Ọna ghi nọ, ọ gbae. Osagie Oduwa, ọ gbae. Abusọmwa, ọ gbae. Iran i nẹ wa vbe ye obọ ba mwẹ. Ẹ na, iran Ẹdo, iran ko rre. Iran ye obọ, wa kpobọ ne iran. Ọ ya nọ ihe ni na, ọ rẹn vbene a ya gbọn hẹ o. Eni Ẹdo nọ o, a ko khian, a ko khian. Ovẹnsẹyi, he! Ovẹnsẹyi, eni Ẹdo nọ. Ye, mẹ sẹ Ẹdo nẹ, mẹ ke ru igue ladian rẹn sẹ Ẹdo nẹ, mẹ ke do miẹn eni na. Ee, emwa vbe rhie eni na. Ovẹnsẹyi, oko. Ovẹnsẹyi. Vbe a ya kha, Ovẹnsẹyi ne Ẹdo na. Ẹhẹn, mẹ ma rere emwi ne a ya kha ẹghẹ ne Ẹdo o. Ẹghẹ na ni mẹ na do aro ovẹn, ọsẹyi, ẹhẹn, emwi ne ọ ma ne ọmwa ọnii ọsẹyi. Erriọ nọ. Vbene ima vbe tie Osa sẹyi, ẹhẹn, ovẹn, ọsẹyi, emwi ne ọ dẹgbe, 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 ovẹn khin. Ẹhẹn, ọ gele gia yin, ọ gele fu ọmwa egbe, ọ gele ma ne ọmwa, Ovẹnsẹyi, o, ya ma, ovẹn ya winna, ovẹn, ọ ma ne ọmwa vbe ugbo, ọ ma ne ọmwa vbe ogie, ẹdẹ ne ovẹn yin ẹdẹrriọ, ẹ ki do, erriọ nọ, oko, Ovẹnsẹyi. Eni Ẹdo nọ, ẹ wa nọ. Eni wa rẹn rre owa, wa i ghẹ hẹ, Ovẹnsẹyi. Wa hia rhie ikpian bọ ne ogie yọ o, na kha ọma. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, goyi enẹ, ọ khian o, goyi isẹn, goyi gọ. Ovẹnsẹyi. Wẹ ọmwa na tie Ovẹnsẹyi a? Ah, ghẹ o. Ne ukpogieva ba mẹ ye obọ ba. Ne ukpogieva ma zẹ. Ovẹnsẹyi. OVẸNSẸRI. Ovẹnsẹyi. Ovẹnsẹyi. A i deba mwẹ. Richard Osunde, ọ gbae. Ọna ghi nọ, ọ gbae. Osagie Oduwa, ọ gbae. Abusọmwa, ọ gbae. Iran hia wa deba mwẹ. Wa ma, ọ deba mwẹ. Obobọ. Ṣẹgua, ọghe Ẹdo nọ ko, ọghe Ẹdo, ọmọ yẹn gbe. He! Ya dia gha vba nọ, ọna o, ọna ọkpọlọ gbe o. Ọna ọkpọlọ gbe, ọ ghi ma nẹ do hia fẹ na khin o. Ovọnramwẹ, ehe! Ovọnramwẹ. Ovọnramwẹ. Ọna keghi gha re ne erha ima, erha ima erha Ẹdo hia, ogie Ẹdo, ogie Ẹdo, Ovọnramwẹ ne ọ gba esi, ọ gba esi, a họn ẹmwẹ vbe esi ya fẹ, ke Ẹdo ya sẹ ẹvbo ebo, Ovọnramwẹ ne ọ gba esi, okpeni nọkhua na khin. Iye, imẹ ma bọ mwẹ ne a ya kha, Ovọnramwẹ. Ovọnramwẹ. Ọramwẹ, ọnii ye ma, ọ ma mwẹ, ọ rhan rẹn, ẹhẹn, ọ vẹ wa, ẹhẹn, ẹhẹn. Ovọn, ye Ovọnramwẹ. Avbe baba ni khọe rre owa, wa tama ima emwi ne a ye Ovọnramwẹ kha. Ovọn Ọramwẹ. Ọramwẹ, ọra ne ima hia. Eo. Eni ima nọ o, eni baba nọkhua nọ o. Ne ọ gba esi. Eni ẹnrẹn sẹ igho, ọ sẹ, a ka ba ya sẹ ẹvbo ebo. Ẹhẹn. Orhunmwuda agbọn ladian ne okhuo, ọ wẹ ne a do mu ama ẹn, ama ẹn, ọnii foto, ọ ghe ba na ghẹ ovun ra mwẹ, na do mu ẹn ke na mu ẹn yi vbe Ẹdo, ma hia ya gbẹlẹga na ya kpolo lẹga ẹre, na ya mu foto vba, ẹmwata gele nọ, ovun ra mwẹ ne ọ gba si. Ọ rhie gie ne vbe Ẹdo, na ya rhie gie sẹ Calabar, erriọ nọ, erriọ nọ. Ebo te wi iran, wa mu ovun ra mwẹ, ọnii ọghe Ẹdo fo, iran ma rẹn ighẹ ẹvbo ma fo, eke ne ọ la hia fẹ, egie gha lele khian, erriọ wa nọ, erriọ wa nọ, oko mwẹ. Ọ khian ogoyi owo, ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, ogoyi igọn. Ọ khẹke ne ima ya fẹ, ivbi Ẹdo ya fẹ, na rẹn ọna. Rhunmwuda vbene ya gbẹn iye nẹ, a gbẹn iye isẹn, a gbẹn nọ yi, eso, emwa eso a wa zẹ ne ọ ma gba, ya dia ghe de hia deba mwẹ na. He! Ne ukpo gie ne mẹ ga, mẹ zẹ o. Ovun ra mwẹ, gọe. Ovi ọnii, rhia vbe ẹni, ovun ra mwẹ. Emwa eso a gele agbọn vbe ne ọ ma gba, ovun ra mẹ, ẹhẹn, ovun ra mẹ, ẹhẹn, ẹmwẹ mẹ, ovun ra vbe, ẹhẹn, rhunmwuda ne okiekie na, emwa eso a vbe mu ibọda, ovun ra vbe, ovun ra vbe, ovun ra vbe, vbe. Evba emwa nọ, ivbi vbe emwi ẹre ọkpa ka vbọ ghẹ, ovun ra vbe. A i ye obọ ba mwẹ. Osagieduwa, ọ gbae, ọna ghi nọ, ọ gbae, Osunde, ọ gbae, Abusọmwa, ọ gbae, ehe, ẹsẹ ozigbo, ọbokhian, na hia wa da deba mwẹ. Ọ ghi ma nẹ do, ọ gba, te ọ khian gba khian. Obobọ. Ọ ghi ma nọkhua na wa kobọ yọ. Isẹgua e, ye. Oko. Oko khian, eva i kẹ o. Eva kẹkan i kẹ o. He! Erriọ baba rẹ orisi, ẹ i na khin. Ọ viọ ruẹ ẹse. Ọ viọ ruẹ ẹse. Ehe. Ọ viọ ruẹ ẹse. Emwa eso na biẹ vbe Ẹdo, iran ma rẹn eni na dẹ. Ma na biẹ vbe isi, ẹvbo vbe hia fẹ ma rẹn. Ọ viọ ruẹ ẹse. Ọ viọ ẹbọ nọ na ne Ẹdo wo. Ẹvbo hia mwẹ ọnrẹn o. Ẹvbo ni wa vbe mwẹ ọnrẹn, iran wẹ ẹbọ ọghe ẹvbo ho nọ. Ẹhẹn, iran na vbe wẹ ọ ruẹ ẹse. Iran ghi ọ viọ ni ọ vbe zẹ iyobọ ne iran, ne iran ya gbogbo, erriọ nọ, kevbe ne iran ya gbogo, erriọ nọ. Ẹhẹn, iran ghe ghẹ iran wẹ, ọ viọ, ọ vbe ruẹ ẹse nian. Oho. Eni wan eso wa, iran wa ta, iran wa ta kherhe kherhe, ọ viọ ruẹ ẹse, ọ viọ ruẹ ẹse. Eni wan eso, iran ta, iran ta sotọ. Ọ viọ ruẹ ẹse ẹ o. Iran wẹ ọ viọ ruẹ ẹse, odẹ ọ viọ ruẹ ẹse. Wẹ ghẹ nian, iye ne agbọn yi, de ne wẹ ya yọ gba ẹvbo. Ọ viọ ruẹ ẹse. Goyi ọkhian, goyi ogho, goyi eva, goyi eha, ọkhian o, goyi enẹ, ẹhẹn, goyi isẹn, ẹhẹn, goyi goyi, gọ. Ko, ọ wa kẹ ẹghẹ na, erriọ nọ o, ọ gia kẹ, ọ gia kẹ. Ọ viọ ruẹ ẹse. Ne okaro mẹ wa, ẹmwẹ wa zẹ. Ne okaro. Ọ vi a, ri u ẹ, si e, ọ viọ ruẹ ẹse. Oko mwẹ, ọ viọ ruẹ ẹse. Ẹhẹn. Dọnọ ye bọba mwẹ. Ẹhẹn. Ọna ghi nọ, ọ gbae. Ẹsẹ ozigbo, ọ gbae. Osunde, ọ gbae. Sagioduwa, ọ gbae. Abusọmwa, ọ gbae. Iran hia wa ye bọba mwẹ. Ẹmwata. Isẹgua e, obobọ. Awerriegbe kpẹ e. Eya gba ni ma nẹ do isẹ. Eya ma ni ma nẹ do isẹ. Ọkpa na i kẹ o, ọ rhiẹnrhiẹn egbe ẹre na. Ọkpa na i kẹ o. Eni wa rẹn rre owa, wa rẹn ghi rre evba. Ẹhẹn, wa be wa, wa be tota. Oviasogie! Eban sẹ evba, eban wa nọ. Oviasogie! Oko mwẹ, iye ne agbọn yi, de ne ọ gba ẹbọ. Oviasogie! Ka vbe tọghọ viọ aban, ẹre nọ. Ọ vbe na vbe khian, ẹhẹn, eni Ẹdo. Iran tọghọ Osa, ọ wa vbe a bun Osa, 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 Osa. Ẹhẹn. Ọghe Ovia I vbe ta na, Ovia, Ovia, Ovia. Oko! Iye ne agbọn yi, wẹ ya ye ọgba vbọ. Oviasogie! A vbiẹ vbe ekhunmwu ni na, ah! Ivbi ẹvbo ima, ọtẹn ima, ọse ima, ehia vbe rrọọ, erriọ wa nọ. Vbe iran ya gbọn hẹ, vbene agbọn nẹ vbe sukulu a, vbene ediọn nọkhua, vbene erha ima nọkhua ya tie ẹre, a kha na. Ne erha ima nọkhua ta, ne a ya he ne na, ẹ ma kha na. Oviasogie, ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ọ khian ogoye eha, goye enẹ, goye isẹn, goyi goyi, gọ. Emwa ya hẹ ne okhuo ni na, wẹ ne a do ghe ẹre ne ọ gba ẹbọ. Ne imẹ zẹ vbọ, ne ukpogiẹ nẹ, ne ukpogiẹ ne imẹ zẹ vbọ. Ọ V I A S Ẹ O G I E, Ọviasẹ Ogie. Ọviasẹ Ogie. Ọviasogie, ma gbe sukuru ma wa fia. Ọviasogie. Ẹmwata ne ọ rrọọ ẹvbo Ọviasogie. A ye baba mwẹ. Nkpogie nẹ. Ẹsozigbo, ọgbẹe, Ọnaghinọ, ọgbẹe, Osagie Oduwa, ọgbẹe, Richard Osunde, ọgbẹe, Abusọmwa, ọgbẹe. Iran ne iran isan, iran ye obọ ba mwẹ. Vbene I ta ẹre nọ. Ọviasẹ Ogie, wa kpe obọ ni ivbi Ẹdo. Wa wẹ egbe kpe obọ ni ivbi Ẹdo. Ẹmwata, ẹmwata ne u mu mwẹ. Ẹhẹn, eni Ẹdo, eni Ẹdo, ẹ ma wẹ na. Ẹhẹn. Ẹdẹ ọkpa ẹre dee, a wẹ ne u do wẹ gbẹn eni Ẹdo isẹn ne uwẹ rẹn. A ghẹ do wẹ agbọn ẹse vbene ima ta emwa na. Ẹhẹn, wa hia wẹ ẹse ne ọ rre ẹre na o. Iyobọ Osanobua gha miẹn. Wa mu ẹghẹ ne Ẹdo, Osanobua vbe mu ẹghẹ ne uwa o. Isẹ. Eni wa rẹn rre owa ne ọ tota ke ima, wa wẹ ẹse wa ne ọ do deba ima. Uwa tọ, uwa kpẹ o. Isẹ. Eni ne uwa he, egbe uwa he, ne uwa he emọ he, ọ gha tọ ne uwa gha ma ne uwa. Isẹ. Uko wa dahọ. Ma họn wẹ ukpokpo ne ọ gha gbọn, ọ wa vbe khian vbe otọ Ẹdo, vbe ọ mu obọ khin, vbe ọ ya deko, a na miẹn wẹ emwa eso i gie Ẹdo wan amẹ, iran gie Ẹdo rhie ukpu ye otọ, a wẹ iran kpokpo Ẹdo khian, kevbe Ẹdo ya vbe si igue ne dọmwadẹ ọghẹe na wan. Ima wa agbọn ẹre, ima ne Ẹdo wa agbọn ẹre, ogha ọghe ẹvbo na, ekherhe ọre si ima obọ vbọ. Ogha ọghe oseghe agbọn, oseghe ẹvbo, ekherhe ọre si ima obọ vbọ. Wa wẹ ne ima ru hẹ, wa gie ima ne do wẹ egbe ne egbe ima, ọ gia mudia ne egbe ima, ọ gia rhie ukpọn gba, ọ gia rhie ukugba gba, ne a ya sinmwi otọ Ẹdo. Ọ gha rre gha yọn te I gha sinmwi otọ erha mwẹ, ọ gha rre gha yọn te I gha sinmwi otọ erha mwẹ, ma ne Ẹdo, ma lẹ o. Wa i gie ẹvbo ọvbehe ima miẹn ima otọ, wa i gie ẹvbo ọvbehe ima miẹn ima ẹvbo. Ẹhẹn, ma i rre erha, ma i do yi, ma i gbe ogberu, ọghe Ẹdo, Osanobua ya ne Ẹdo, ọ gie ima ye obọ da yi gbangban. Wa ghẹ sẹ a ne ẹvbo eso ne iran do tobọ iran ya khian oghian ẹro, ọghe Ẹdo, ọghe Ẹdo. Ọhọn nian, ọghe Ẹdo ni ọ lele ima sota. Isẹ, ẹvbo ima gha fu ne ima yin o. Isẹ, emwa hia ne ọ vbe ye ọma rre, iran vbe ma. Ẹhẹn, ne ọ vbe wu ima sẹ iran ma, ma sẹ ye ke iran ma o. Isẹ, ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ gha i tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnmwọ, idugie, isẹ, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa wẹ ẹse ne uwa rre o, ọtẹn ima, Osagie Oduwa, uwẹ ẹse, Ẹsozigbo, uwẹ ẹse, Abusọmwa, uwẹ ẹse, Osunde, uwẹ ẹse, Osagie Oduwa, uwẹ ẹse, ọna ghi nọ, uwẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse, vbene wa ya rre. Eni wa rẹn rre owa, wa rẹn ọtota ye evba rrie na, wa gha tọ, wa gha kpẹ. Ẹmwẹ agbọn na hẹ vbe ọ gha ma wa egbe o. Ẹhẹn, na ruẹ na, wa vbe rhie ẹre gie okun gie emwa ọvbehe o, ne iran vbe rẹn wẹ eni Ẹdo ne agbọn, agbọn vbene ọ khẹke, vbene baba ya he ni, vbene iye ya he ni. Ẹyọ vbe nọ o, ọ khian ẹdẹ hin ọnrẹn, ẹdẹ na Jesu Kristi, a bu khian vbe a di na koko bọbọ ọghe Ẹdo. Ẹhẹn. Osanobua nọ deba uwa hia fẹ o. Wa vbe baba do, wa vbe iye do, wa vbe etẹn do, ọ ma o. Vbene ima ta, bye bye. Bye bye. A khian de hia. Ẹvbo ra.